Evo nas na novoj turi, nakon neka 2 mjeseca ponovo. Nismo nigdje išli od čvrsnice. Bili smo na tom nekom tečaju za vodiče. Te neke obaveze koje smo između vremena imali, nismo imali prilike. Danas idemo na Trpkovac, na domak Zenice, planina koja je dobila ime po kralju Tvrtku I. Kotromaniću. Njegov vrh nekih 1300 metara. Vrijeme nam je onako, samo da ne bude kiše, a za sada je dobro. Dužina ture je nekih 14 km, ali po ovom početku čini mi se jako loše, jer je do put neki blatnja dosta lokvi. Tako da je baš zaista nezgodno ovdje hodati, već se mora paziti da se ne posklizne, jer to je bilo kraj. Nadam se da će dalje biti malo bolje. Evo nam ovdje jedan lijep dio u šumu. Imamo tu malo vedrog neba. Nadam se da će nam sunce malo grijati. Ima tu malo i kroz oblake prođe i sunce, ali još je tu slabo. Evo nas već neki 45 minuta pješačimo. Za čudo idemo čitavo vrijeme, niz strmo. To znači kada se budemo vraćali bit će brdo. Za sad nam nešto nije puno interesantno, jer nema nekog pogleda nigdje. Idemo kroz šum, osim ovom s desne strane. Malo se vidi nešto, ali tu sad slabo možda što ih loš dan. I evo ga, napokon smo krenuli se peljati. Automatski nam je malo vruće, pa se svi raspremamo. Tu nam se sunce bori sa oblacima, ali eto, ugodno je za hodanje, nije pretoplo, a nije ni hladno, nema nekog vjetra. Tako laganini idemo dalje. Sada ovdje već je bolja staza, nije više toliko blatnjo. Evo nas sada na pauzi, ovdje kod ove lovačke kolbe. Dočekujemo pa idemo dalje. Pauza je završena, sada idemo dalje prema Tvrtkovcu. Sad nas očekuje magla, a gore pri vrhu bi trebali izaći iz magle. Then will you get bored of killing?
Never really know just what you. Evo ga, napokon imamo lijep pogled sa naše desne strane. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Sada idemo kroz ovako lijepu borovi ovdje oko nas. Zaista je sad uživanje. Ovamo je sunce. That you said, I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. Evo nas, blizu smo vrha, već neki pola sata idemo ovako ravno ili nistrmo. Tako da je ugodno za hodanje, ovdje imamo čak lijepe vidikovce kao što vidite, jako lijep pogled. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Evo ga, Tvrtkovac, 1304 metra. Evo ga, završili smo Tvrtkovac, pofino smo odmorili, nisam gledao na sat, ali neki možda 40 minuta do sat vremena. Sada su nam se počeli malo oblaci skupljati, pa tako da bi nam moglo možda malo i kiše pasti koju su javljali oko 2 sata, ali nadam se da neće. U svakom slučaju jako lijepa. Jako lijep vidikovac, jako lijep pogled ovdje. Mislim da je čak kao i svugdje ljepše da je sunčano, ali ja ovo danas
ipak mogli smo fino uživati. Tako da izlet je uspješan. Imamo sada opet, vraćamo se istim putem, ali mislim da ćemo se znatno brže vratiti, kao što to obično bude. Što se tiče ove ture na Tvrtkovac, mogu reći da je pogodna za sve, jer nema nešto nevelikog uspona. Ovdje pred kraj ima neki možda 100-150 metara malo veći uspon i još prije dole na jednom dijelu isto ima jedan kraći uspon. Ostalo je sve, se ide skoro ravno ili sa blagim usponom ili blagim strminama. Tako da je poprilično lagana tura i dužinski nije nešto naporno, neki trebalo biti 14 km, kako sam rekao na početku. Ali su pejzaži jako lijepi, većinski kroz ovu borovu šumu i to borove koji su nekako specifični više za Hercegovinu nego za ovaj srednji dio Bosne, barem meni tako djeluje. Ali u svakom slučaju jako lijep. I ima isto ovaj dio ovdje gdje se ide ovim proplankom, tako da ima se relativno pogled lijep i lijevo i desno. Stigli smo do početne tačke, ovdje završavamo našu turu, trenutno je neki 3 sata, a krenuli smo oko pola 9, tako da je tu neka tura 6,5 sati sa pauzama, lagano, kiše nam nije bilo, tako da je uspješno. To je to, pa se vidimo opet nekad.